Mor Syml yw grŵp o hand-picked myfyrwyr o ysgol Celf Derlunio Caerdydd. A dyn ni dod at ei gilydd i wneud arddangosfa yn Shoreditch. Dewch ni Shoreditch cos oedd yn lle gyda lot o art o gwmpas. Mae pobl yn cerdded i fewn a mae'n ganol lle mae'r studios i gyd ar y funud. So mae'n neis cael mynd â ein darlunio ni sydd yn gwahanol i dangos pawb. Gaethon ni'r syniad yn dechreuo'r ail flwyddyn pan chi'n gweld bod gwaith pawb yn dechrau mynd mewn ffordd o gwahanol a reit fresh. So nath ni'n meddwl, da ni eisiau gweld dangos pobl a wedyn nath ni just head on, go for it. Ar ôl gael y syniad, da ni'n gorfod meddwl amdan sut da ni'n gael pres, cos oedd y galeri am costio 3,000 o punnoedd am wsnos. Ath ni ati trio gael ffundio o gwahanol lefydd, ond nath neb eisiau ffundio student. Gathon ni y lwcus pres gan yr Students' Union, ath cyfro hanner y cost, ond wedyn oedd ni gorfod reisio'r 1,500 extra. So nath ni wneud, luckily, lot o bake sales, a rannu'r jobs bach pobl. Oedd frustrating bod pobl ddim yn cefnogi ni, ond oedd meddwl ni jyst cymryd hynna fatha yn bach o kick and teen, a meddwl, wel, da ni'n prwfio chi wrong. I dathlu'r agoriad o'r arddangosfa, gathon ni launch party, a gaethon ni feitio loads o gwahanol agencies a tutors o cwrsus gwahanol yn Llundain. A'r really i trio rwbio fo'n Gwynaf nhw, dweud, dyma dyn ni'n neud y Caerdydd, da chi byth i clywed amdano ni, ond dyma dyn ni. A wedyn ges ni feedback really da gan wahanol fath o pobl. Mae gan pobl fatha'r camgymeriad o meddwl bod darlunio yn llun ar bapur, bydd o'n Gwynaf neu llun bach, ond mae lot mwy na hynna. Ti'n gorfod meddwl amdano fo ydy torri'r gair Saesneg lawr, illustration, illuminate. Mae'n mynd nôl at y iaith Ladin, lle illumistad, i rhoi gola ar rhywbeth. Da ni trio symud yn ôl at hynna a anghofio amdano'r preconceptions beth i illustration. Ar y nawr na, dwi'n dangos gwaith sydd ar iPads. Y reswm bod dwi'n dangos nhw ar iPads ydy dwi eisiau gael perthynas rhwng gweithio'n efo llaw lle dwi'n rhoi collages yma a wedyn symud yn mewn i'r rhywbeth digidol, sef yr iPad. Yn fy waith dwi'n defnyddio defnyddiau diniwad fel llyfrau o'n childhood i a trio juxtaposio heina efo'r digidol. Dwi eisiau chwarae ar y geiriau fatha follow me, search me, find me. So yn tynnu'r innocence i ffwrdd o'n nhw. Be sy'n nesaf i Mor Syml? Mae grŵp o Mor Syml yn mynd draw at India i gweithio yn yr ysgol Gelf yna. A dy diwedd yna mae'r International Illustration Symposium a mae gwaith ni yn cael ei ddangos yna. Mae'n mynd i India yn mynd i bod yn profiad anhygol, especially y symposium ar y diwedd, oherwydd bydd pobl o draws y byd yn dod yna i wneud siarad amdan yr discipline a bydd just amazing i bod yna efo nhw. Dwi'n ofnadwy o hapus efo'r gwaith sydd yma yn yr arddangosfa yma, a mae dwi'n teimlo yn ticio'r bocsys i gyd o be ydy darlunio dyddiau yma.